Pour la première course de la saison. Voilà, on s'est mis sur le Cora là pour le faire pour serrer mes poignets de la crosse. Parce que la pique elle a pas donné de la colle de merde. Elle va ici. Le contrôle technique, il faudra le remplir, alterner les deux premières pages. À partir de 5 heures. Derrière, on va griller les places. Pilote, on met accompagnateur. S'il a la licence accompagnateur, il peut rester derrière. Avant la le programme. Bonne soirée.
Dans 10 minutes, là, on est arrivé à la course. Donc, on va dormir à l'hôtel. Pas très bien dormi. Ça va le faire. Choisir.